Mao na akong amigo nga spider mga kabukid. Gitawag ni siya og golden orb web spider. Aya scientific ni man ni Lipila philippis. Makita ni siya sa tibok Pilipinas mga kabukid. O makita ni siya sa tibok Southeast Asia pod. Taas kay siya mga kabukid. Gilok kay mga kabukid. Ang iyang katason, maabot siya og 7 inches karon. Ano naman to? Wala sa ulo mga kabukid, nagkamang-kamang. Gitawag ni siya og tambayawan mga kabukid. Sa Cebuano, gitawag ni siya og kaka. Okay na mga kabukid. Para sa mga bata, ayaw niyo gawata. Kaya basig mapakan mo. Amigo na kaini mga kabukid. Ipagawas ang inyong pinakaisog na damang mga kabukid. Kay magpaaway ta. Nya na. Musulong na sa inyo mga kabukid. Gihawiran ako yung supot ron mga kabukid. Kusgan kayo. Dinaw na itong bulak, pinagi sa yung supot. Anak ako suka yung supot mga kabukid. Nakakita ko sa una mga kabukid og maya na nasangit sa iyang balay. Dahil ng maya mga kabukid, nagpabitay-bitay lang. Hantod nahulog ni siya. Inaanak kakusgan og kapilit ang iyang balay mga kabukid. Kaya salamat sa pagtanaw ug hinaot nga nakatay dugang pagtulunan sa duada niyong panginabuhi. Bye-bye.